Mewn i'r gorlan gyda Phil Grove yma hyn ar gyfer I drydydd oen allan o 5. Da ni'n edrych ar hyn o bryd ar y bencampwriaeth agored. Mae'r line-up yn angredadwy fan hyn ar stondin 1. Mae Jack Fagan, yr enwog deulu Fagan, a fo bellach yn yr un mor adnabyddus a'i dad, David Fagan, pencampwr byd sawl gwaith. Jack Fagan yn arbenigo yn y Cneifio cyflym, ond ar 6 wedyn mae Phil Grove fan hyn ar 3. Aled Wyn Jones sydd yn gyn bencampwr byd ar 3 blaen. Matthew Evans rhwngtho fo a Phil Grove. Matthew Evans, maen nhw'n galw fo'n hot dogs yn perthyn i'r enwog Nicky Bainon o Benryn Gwyr. Cneifwyr byd eang o ran I safon yma'n hyn yn perfformio ar llwyfan gorau posib yma yn y sioe fawr. Pawb eisiau bod yma ac yn enwedig y bacen yn y pen draw, sef Sion Fairclough, enillydd yr adran hyn y llynedd yn symud I fyny am y tro cynta. A dyma fo, na dim fod I hwn, na da ni'n edrych rwan ar Matthew Hot Dogs, ond mae Sion Fairclough wedi dod i'r adran agored am y tro cynta, a mae'r safon yn cynyddu yn eithriadol, a bydd o'n dychryn iddo fo fod yn rhan o'r gystadleuaeth yma, a mae'n gwneud yn dda iawn. Ond Jack Fagan sydd yn cael y sylw ni ar 4 wedyn, Matthew Evans I mewn ar gyfer I bedwerydd oen o'n fanna, felly digon I wneud ganddo fo eto. Fagan fodd bynnag allan gyda'i 5 oen, mae o'n gneifio'r mor rhwydd ac yn arbenigo yn y Cneifio cyflym ac yn ennill arian sylweddol yn y broses. A beth da ni'n sôn am efo Cneifio cyflym, rhywbeth fel 16 eiliad I Cneifio oen, ond fan hyn mae rhaid bod yn chydig bach mwy gofalus ac yn daclusach na hynny. Ac felly dyma ni ystodiau hirion yma'n hyn rwan, Aled Wyn Jones a Matthew Evans, drawiad am drawiad ar ystodiau hirion yna. Rwy'n chydig bach o hanes bwydydd yn fanna gan Matthew Evans ac Aled Wyn Jones, ond rownd y gornel â nhw ar gyfer yr ysgwydd wytha yna. Chydig o drawiadau ar draws a wedyn hedfan I lawr i'r goes ôl na fydd na ni rwan amdani. Un fawr hir, 2, ailasod ychydig bach fanna, taclusio blaen y goes, wedyn 1, 2, 3, ac I lawr a hi fydd I pwy di hwn, neb arall, ond Jack Fagan o Zeland Newydd.